bok, Milica. Kaj ima je? Kaj ima? Ideš na tekmu? Je, kak znaš. Čuj, daj mi ovaj jedan mali, ma kak inače, ne? Ne možeš sačekat da pogledam. A ne, okej, sam mislil, dok gledaš, ako ti nije već sam da me ne stisneš, ne? Oj, ne može čovjek ni 5 minuta sjesti, jebem ti mater, sad mi se onaj Pero izrigal tu i šta sad, ja to moram čistit za njim. Dobro, kaj, pa ja ti se ne bom zrigal, ne? Pa i bolje ti jer ću ti Muriju zvat. Ne, pa meni se to ne dogoditi, pa znaš da ja znam pit, ne? Je. I moj muž je znao pit, nabijem vas na kurac krasni i sve skupa. Daj mi duploga, ne? Ba da te ne jebem bez veze 2 put, ne? Oj, dečki, život će vam proći, pitat ćete se u šta.